Saam 56 siarnak pakua binak te ka siar ding. Hi thil pakhat ka thei, Pathian cu keimah lamah a ṭang. Siangpahrang David in, "Hi thil pakhat ka thei, Pathian cu keimah lamah a ṭang," tiah a ti. Unau, mi in dik lo ih sual an lo puh caan a um ṭheu ding, an lo huat caan a um ding, na tlaksam caan, na neih lo caan, harsatnak na ton caan voi tampi um ding. Voi ni voi khat ah lamṭang nei lo bang ih um caan vek maw um ṭheu ding. Cuvek caan khalah hi thil hi ruat ve aw. Siangpahrang David ih ti vekin, Bawipa hi na lamah a ṭang a si. Pathian hi na lamah a ṭang a si. Na hnen ih Pathian a um phot a si ahcun, ziangtlukin mi in sual lo puh hman hai sehla, harsatnak tong hman sila, cuih harsatnak in a lo neh hrimhrim lo ding. Sual in a lo neh hrimhrim lo ding. Bawipa na lamah a ṭang. Curuangah harsatnak phunphun, damlonak maw, sumpai neih lonak maw, el in thuah maw, thil pakhatkhat thihsannak maw, na tong, na tuar, mi relsiatnak maw, na parah a thleng a si hmanah Pathian na lam a ṭangmi na thei fiang a si ahcun, na nun buai in thinhar fialfial, beidong fialfial in na um lo ding. Ziangahtile na lamṭang Pathian hi palh thei lo, sual thei lo, ziangkim ti thei, mi cak bik, a rinum zetmi Pathian a si. Cucun a lo bawm ding. Ziangtik lai caan kha, lungawi na ton caan khalah Pathian hi ka hnenah um. I ṭan ringring, kiangkap sahrang lakah tuahmawhnak, kaihkhih a phunphun lak khalah tlangleng hman la, Pathian na hnen ih um hi a tawk zo. Pathian rinsan aw. Na hnen ih ummi, na lam a ṭangmi Pathian mang ringring aw, sawm aw. Cumi ah ṭhum aw ringring aw. Hahdam tein leitlun ah hin na nung thei ding a si. Bawipa kan lamah a ṭang. Pathian thluasuah lo pe sin seh. Amen. Lungawi.